Mata upu e se fulu. O pu a rio, o le malanga Israelu o i le vao Sinai o i le vao Parana. Ua whetalai mai fo i Euva ia Mose ua whapea mai. Ia e whaia ni pu a rio se lua. Ia tongi whaamamanuina. O ia pu fo i e te tala ia tua i whaaputuputo ngama malanga to ngala wapi. Pe a ilia umale lua. Una whaaputuputo mai e leo le whaaputuputo nga umalava i ante o i le whaitoto o le whale whitafa i o le whaaputuputo nga. Ai a whaiwa lanto ilia na o le puetasi. Ona putuputo mai e leo o li sili i ante oe. O matai o afeo Israelu. Pe au tau ilia le leo whaatetetete. Ona o malanga i leo le tongala wapi o i le tui sasae. Pe au tau ilia whaalua i le leo whaatetetete. Ona o malanga i leo le tongala wapi o i le tui tonga. La tau te ilia le leo whaatetetete pe alanto o malanga. Pe tai, a whaaputuputo ina le whaaputuputonga. Tau te ili. Ai aua le ilia le leo whaatetetete. O atali o Arona o si taulanga lan te ilia pu. E whaifo ile nei matu la fono ia te outou ia outou tu pulanga. A le tu lava. A whaifo i tau te o e tau ilo outou lau ele ma e whai outou mawhili. O e sawa mai ia te outou. O na outou ili ai leo pu ile leo whaatetetete. O na manatua i leo outou ilumo o Yehova lo outou atua. E whaola ina fo i outou ai e weita mai i a te outou. O le aso fo i tau te fiafi ai. Ma aso outou tau saminga. Ma matanga outou masina. Tau te ili ai pu i lunga o a outou taulanga mō ma lunga o a outou taulanga whaafetai. E whaifo i lea i ante outou ma whaamanatunga i luma o lo outou atua. O a ulava o Yehova lo outou atua. Ua o i le aso e lua fulu o le masina e lua. O le tausanga e lua. O na si iti ai leo le ao ai lunga o le malumalu o i ai le tu la fono. O na o ai leo le whanaunga Israelu i la latou malanga i le vao Sinai. Ua no fofo i le ao i le vao Parana. O la latou fato ao malanga lea i le afionga Yehova i a Mose. E mua atu le tanga vai o le tangala wapi o le whanaunga yuta i a latou au. O le na pule fo i ana au, o na asona leo le atali o Aminatapu. O le na pule fo i au o le tuaing o le whanaunga i Sakara. O na tani elu leo le atali o Suwaro. O le na pule fo i au o le tuaing o le whanaunga Sepulona. O Eliapo leo le atali o Horona. O tatala ina fo i le malu. O na o i leo le whanaunga Keresoma ma le whanaunga Merari. Wa latou ave le malu. O na ave i leo le tanga vai o le tongala wapi o reupena i a latou au. O le na pule fo i ana au. O Elisura leo le atali o Setu. O le na pule fo i au o le tu ainga o le whanaunga Simeona. O selu mielu leo le atali o Suri Satai. O le na pule fo i au o le tu ainga o le whanaunga Kato. O Elia safo leo le atali o Tuelu. O na o ai leo o sako ato, ua latou ave mea pa ia. A ua umao na whaatuina o le malu i latou na mua ina ua latou o atu. O na ave ai leo le tanga vai o le tongala wapi o le whanaunga e wharaima i a latou au. O le na pule fo i ana au. O Elisama leo le atali o Ameuta. O le na pule fo i au o le tuainga o le whanaunga Manase. O Kamalielu leo le atali o Petasura. O le na pule fo i au o le tuainga o le whanaunga Peniamina. O Apitano leo le atali o Kitione. O na ave leo le tanga vai o le tongala wapi o le whanaunga Tanu. E muli au lava i tongala wapi uma i alantou au. O le na pule fo i ana au. O Aisera leo le atali o Amisatai. O le na pule fo i au o le tuainga o le whanaunga Asera. O Pangielu leo le atali o Kirano.
O lena pule fo I au o le itu ainga o le whanaunga na whātali. O a kira leo le antali o e nanu. Ua whapea malanga le whanaunga Israelu ia lātou au ino lātou o malanga. Ua whaiane Mose ia au papo le antali o rewelu o le mitiana. O le tamao le awa Mose. O loo nei I mātou le mea na whetalai mai ai Jehova. O te fo ina tuai ia te outou. Ina tātou o ia maoe. Mātou te anga lelei ia te oe. A wā ua folofolo mai e Jehova me lelei ia Israelu. A ua tali mai o ia te ia. O te le alu. Au te alu le ulava nuu malo ainga. Ona whai atu ai lea o ia. O te ai o ia tu lava. A ua e te tu ua I mātou. A wā ua e iloa mea mātou te tōla wapi ai I le vau. E whai foi o e mō mātou mata. A whai foi tātou te o ma oe. O na mātou wanga le lei ai le ia te oe me le lei uma. E anga le lei mai ai Jehova ia te I mātou. O na latou o malanga I lea I le maunga o Jehova. Ua pō tolu la latou malanga. O ia pō fo I e tolu. Na mua atu ai ante I lantou. I le malanga o le ato la au o le Feagaiga Jehova. E sa ili se mapusanga mo I lantou. Sa ilunga ia te I lantou I le aso ma le aso. Le ao ma ia Jehova. Ina o lantou o atu na I le tungala wapi. A ave le ato la au. O na whaiane eile o Mose. Jehova e. Ina tula ia oe. Ma ia whaata ape ina o e whai oe mo lantou fili. Ia sosola fo I o luma o e ita ia te oe. Atu I lalo o na whaiane eile o ia. Jehova e. Ina fo I mai ia I mano o Israelu.